Hei hi akasfani Aizawl ani Chanchinthar achiar tu silian sang puya Chief Minister Pulal du oman zirna Mizoram a hlo chamti chu pomnga manga yati Chief Minister Pulal du oman hun pa ngai Mizoram sarkar in central tanga suma hmutura pese COVID-19 ripuilenga wanga hmutak lo za chu cheng vebel cha sang ni thum samsari le noi somretani ati Union Health Ministry chon ram chunga rule chu ka wanga thina tlem turin National Action Plan for Prevention and Control of Snake Bite and Venoming Win Khan Hong Union Ministry of Rural Development chuan thingtang ti masuna tura Geospatial Technology le Artificial Intelligence te tangka zok mang turin IIT Delhi and Indemnity thungan zia Chief Minister Pulal du oman zirna Mizoram hlo chamti chu pomnga manga yati a siam thatnan sarkar le mi pui thona public private partnership ngai poimo ani donati he thui voina assembly.com a soin Pulal du oman chuan sarkar tharina ngai poimo chu PPP mode ani donati heta hen private school le Koran school tanen thokhovin sarkar ina chanpui dona zirna fi po ti niam tirani dona ti Pulal du oman chu Mizoram hun sang sarkar school sanga tur cheng viable samthum pakhat no somnga ani ti quarter sakna principal emo head of institution in ming Aizawl chuan bilpek ani don lawati theito ba tangtlangin thatheang berin hmalak ani don ti asoi Chief Minister chon library le computer thona khozani samthum pasiri hna pek na tur finance ministry cheng viable somnga panga an pe ti first installment cheng viable se somni pasiri velan dong to ti asoi bok Pulal du oman chuan zirna three language formula chu an ngai poimo don ti soin English Hindi le Mizo tong chu an ngai poimo don ti tun main zirna ko ran thuk takin in rol thina hunare hnu ko ran in hnuk dokin sarkar in rol thuk tol tola sarkar sikula lo tama lo sang jok le qualification thazok ruwain zirna ero achetual tola ti English medium a zirti tu hlo tlem jok te zirna pek thei angchu hlo tam jokin an pe thei tolova kum tam tak school khara chhozela education a Mizoram fail ti chu pomngam atul ti asoi bok ani Education Minister Dr. Vanal Thanan tun nai Paul som exam zona pur du chungchanga mo phurtu choltir ju zela omme kati hethui voina assembly.com zona le chana huna soin minister chuan tun nai Paul som exam zona pur du chungchanga sarkarin ma la ti mo phurtu choltir ani hnuwa MBSc in police FI ran thelu thu soin session just ram chano wangin zeti rupa suspend chu zela omme kati malak tho zelani ati tun hnuwa zirti tu ten zona an siam na ruma CCTV en da to don ti soin hei hian mitin te ti fulo pal theilaka aveng don ti soin fair taka kalpui tu mani atibok Education Minister chun SCDP hnuwa zirti tu te top tir ani huna zirti tu intelon awanga har sana tu te sukeng turin rom mana siam mek ani ti samagra hnuwa thok zirti tu te din hun po siam thatu mani ti soin samagra shiksha hnuwa upgradation of school kalpina na zirti tu za samru pakhat lak chu fair taka lak ani result ti so trap ani ti soin school upgrade te chu malu la tran khal se du te soibok Dr. Vanal Thanan chuan school sang din hun sang zo ka hlan kai te chu ataka function thei hun tu hriat lanilo ma se budget anda ati DPNAR le finance akalme kati a then chu upgrade dan tika upgrade ani a thenaro ennon ngai ani ati Dr. Vanal Thanan chuan school education hnoya zetu post ruak sang ni zakwa som ko pakhat ommek thu soya zerti ru post rock no kha tumani recruitment rules le sarkar in dana ne sa anga lak tumani merit base lak ani don ati in de lona zol pui chu ngai poimo masak phot tumani ati bok Chief Minister Pulal du oman sarkar masa hun pa ngai Mizoram sarkar in central atanga suma hmutura base COVID-19 tripiling wanga hmutak lo za chu cheng viable sang ni zathum samsari le noi somretani ati Pulal du oman chuan Mizoram in suma hmutak lo te chu financial year sani sampakwa sani somni chungin share of taxes a cheng viable chazare som pasari noi somthum pakwa sani somni pakhat chungin cheng viable che zakwa somnga pasari noi somli pakhatani ati 15 Finance Commission Special Grant a cheng viable che zanga somli parukni in avain cheng viable che sangni zathum somsari le noi somretani ati COVID awanga sarkar ma central point adonza chu cheng viable som ko le noi som pathumani ti soin heng ba ka hian for management and control of COVID noya NHM tagin grant engamaza donani CSR noya sum file bungrua donte finance department national puilo engamaza omani ati Pulal du oman sarkar ma sa COVID line chief minister relief fund le department sang ba ka CSR tanga athan palo kolatam le ati hospital thar sangna tur khol le na tur le laboratory din tur te po athon veka donani ti soin sarkar ma sa action lak omloin file alo mai ti ama nge na hmuchuak ti soin sarkar ma sa chu athona don tur ati ve tur ti konga achak lo hle ati RT-PCR po
an ho chopa fana tanga len du lova MLA Louis Puzotin tlonga le po an mang du lo ti sen Formosa Foundation in RT-PCR mobile pek an tum po an du lova ti a tanpui na mun sang sang atangin mu ani ti a soibok thalai ti thiam thil ko mu tura malaturin vein khan Labor, Employment, Skill Development and Entrepreneurship Department lesdi le Mizoram Khardian Village Industries Board KVIB chuan thona tu thlung an ziak thona tu thlung hi Minister of State pulan hinglova mar chambra lesdi secretary pulan masoma pachole MKVIB CEO pisai kung ten an ziaka he huna hian pulan hinglova mar chuan Mizo thalai ten Skill Development and mo zia soin hetiang thona tu thlung an siam thei chu lom omati thua soya thona thatak an nei the nan thei top chu angai thu soya thona dangpo om zel the be sei thu soi bok ani he thona thu thlung an zia hian skill development activity chang chang inpuiton turin thuan tiama les the department in sarkar scheme le program chang chang alo boi puyanga KVIB hian KVI training center le thil dang man thei turin la ro manang he huna hian pusilaram le na chairman KVIB le pumal somjol ralte chairman Mizoram Commission tepo antel ani Nabar sum cheng noi som panga senga siam dampui rural hat dampui khop lo nei tu ten an thlai tharte an zora tur kongkam bazar chu mamit SDO sadar P Caroline LB kheng te chuan vein khana hong hon na hun hi dampui VCP puzodin sangan ka shuain P Caroline LB kheng te chuan nabar sum hanga dampui kholo nei tu ten an thlai tharte ol samjok an thal thina tur bazar sakani ta le chungo tam takin ezana ngeng het an nei thei phana tur ani chu lomama ti thu soin khol jin te point ha dam taka an bazar the nan du sakna hlan bokani nabar chum hanga dam purul khat adung fit som ko puruk awang fit som panga liana sakani a nain nikum main som parukhan ban phuna na tan ani kum som pare ting thar mai tur te la ting to electoral la ming na chuang lote injek lu ta lok sabha in thana vote an thlange thina na fui phurna mera pela vote deske liya chukal pui me kani a Lok Sabha in than voice on prenal om tura hian atam theng berin vote an thak thenan ngor takin mala kani a kongsang sangin mi poimola chalang ten mi puita vote thak turin an somani Ministry of Information and Broadcasting boss ai mera pela vote ke deske liya noi hian ram chunga vote thak thei zinga atam theyang berin vote an thak thenan ro mana siamani a kumsom puret ling thar ten vote an thak nge thenan be pi thakin atam theng bera the dar mek ani Aizawl biak zavi editor ser khopui ser chi daily newspaper kan hia kan hmaloka Lok Sabha MP in than lo om tura hian vote nei zong zong te in taka vote thak vek turin ka so ma cheu Chanchinthar hi Akaswani Aizawl tanga punani Union Health Ministry chuan ram chunga rule chuka wanga thi na titlem turin National Action Plan for Prevention and Control of Snake Bite and Venoming napsi wen khan hong he hmalang na hian kumsani somthum ma rule chuka wanga thiza chu azad ve ti tlem tumani dona napsi hian state in the rule chuka wanga thi na titlem tur hmalang na dan tur arwang ama pe dona wena napsi honna hian IEC bungro chang chang tlang zar telani boka hengjinga hian injitini le khabute poster tar tur chi tele ministry chungo rule chung changa injitini te atelani wena taran danin kumtin ram chunga rule in mi makdoi thuma changa nang makdoi li chuang chukhin ang ani a heta tang hiam mi singa velen thi pui anga chhut ani rule chung jinga tamjok hian damdo in panna chang an thelo nia talan ni boka India rama rule chuk hlum zat hi khovel puma rule chuk hlum jong jong zat ve atling ani Union Ministry of Rural Development chuan thingtang timasona tura geospatial technology le artificial intelligence te tangka jo kamhang turin Indian Institute of Technology Delhi nen indemna thungan ziak MOU hi Amit Kataria Joint Secretary Rural Development Ministry le Professor Manabendra Saharia IIT Delhi ten ziakin hehuna hen Secretary Ministry of Rural Development Shailesh Kumar Singh ne IIT Delhi Director Professor Rangan Banerjee te antela he MOU a hian project pakhat bu prahari kalpuitum ni in Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Act MGNREGA noen hatho te chu geospatial technology le artificial intelligence manga vil le en colony dona he project hi hydrosense lab te chuan an thok don ani Ministry of Rural Development le IIT thodun na hi thingtalam khosak phung ti mason zela tura sarkar la pi mlang na pakhat ani Chanchinthar serti topna na tlang pui Chief Minister Pildo Oman zirna Mizoram hlo chamte chu pomnga manga yati Chief Minister Pildo Oman hunpa ngaya Mizoram sarkar central atanga suma mutura base COVID-19 tripilenga wanga a mutak lo za chu cheng viable che sang ni chuthum som serila no somriat ani ati
Union Health Ministry chuan ramsunga rule chu ka wanga thina thleng ti tlem turin National Action Plan for Prevention and Control of Snakebite and Venoming napsi vein khan hong Union Ministry of Rural Development chuan thingtlang timasona tura geospatial technology le artificial intelligence tangkai zok mang turin IoT Delhi nen indemnity thungan zia chuti zong chu Chanchinthar kan pon thei chu ani